Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Yog koj tab tom nrhiav yuav life insurance tuav pov hwm rau koj, koj niam koj txiv los yog koj cov me nyuam, kuv yog Zoo Thoj yuav pab tau koj. Kuv muaj ntau hom company uas yuav txais txij li tus me nyuam yug 15 hnub mus txog cov muaj 89 xyoo, cov hluas cov laus, tsis muaj mob cov muaj mob, xws li ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, xav yuav rau qhov tsis kuaj los tau, cov ho muaj mob loj xws li mob raum, muaj teeb meem plawv lim ntshav hloov raum, hlab plawv txhaws, mob stroke mob cancer, hlwb tsis zoo, mob tes taw vwm los kuv tseem muaj cov company txais tau koj. Kuv muaj license rau ntau lub state, muaj ntau hom plan term, universal thiab whole life. Cov policy uas koj twb yuav ntev los lawm es koj xav hloov bank account chaw nyob beneficiary, tswv tshiab, ntxiv me nyuam, tso thiab tshem npe tawm thiab pab koj claim, hu rau kuv, yuav pab quote dawb rau koj ntawm 651 278 0274. Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tij laug Tsav Vaj yog ib tug kwv tij Hmoob nyob Minnesota, nws kuj yog ib tug txawj ua hniav thiab. Ces yog li ntawd nej leej twg ho xav tau ib tug hniav ob tug peb tug los yog ib lo hniav coj los mus luag thiab los tawb me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los nej hu tau rau tus xov tooj 651 262 4963 na. Yawg Tsav Vaj ntawd nws hais rau kuv li no lawm, nws hais tias yog nej leej twg ho tuaj mus pem Minnesota muaj hauj lwm tseem ceeb nej tuaj nyob pem, nej ho xav tau ib tug hniav ob tug hniav tej no xwb los nej hu rau nws 651 262 4963 es nws yuav ua rau nej no na, tej zaum nws siv li ib ob xuab moos xwb no. Dhau li ntawd nws kuj tau ua cov hniav no ntau zaus lawm, ces yog hais tias nej leej twg tuaj rau pem nej ib txhia twb tuaj dua lawm los tib yam nkaus thiab, es nej hu xov tooj rau nws yog 651 262 4963 na. Ok, nyob zoo na, ces kuv yuav los tham me ntsis txog cov xov xwm thiab xwm txheej kuv npaj rau peb nyob rau ntawm lub 6 hli ntuj hnub 11 no na, ces mus pib tom President Trump tuaj mus. Nyob rau ntawm Trump ntiag tug no ces Trump hais li no lawm, tam sim no mas nej yeej paub tias tsov rog lub sij hawm kuv tham lus rau nej sawv daws no los President Trump yeej tseem tua Iran hnyav kawg nkaus os. Ces nws hais tias Trump said the US will seize Iran's Kharg Island. Ces tam sim no Trump yeej tso cai lawv ywv lub uas muj kaub hu Kharg Island no mas yog lub ATM machine rau Iran lawm ntag na. Mas tam sim no qhov ka das puas rau hauv Iran mas number ob tag los no, ob hmos dhau los no mas twb tua cov chaw lim dej lawm os. Teb chaws Iran mas nws tsis muaj dej siv na, ces lawv yuav tsum muaj ib lub uas nim no fais fab coj mus nqus cov dej nram hiav txwv coj los lim ua dej ntshiab, ces lawv thiaj tso rau pej xeem siv os. Ces thaum nws tua ob lub npaum li xav nab cwj los yog ob lub npaum li xav uas lim dej no lawm no ces txhais hais tias nws tua public infrastructure, tham lais yam uas rau pej xeem Iran lawm na. Number ob tuaj mus, yog hais tias raws li President Trump pab kaj hnub no hais tias the US will seize Kharg Island, txhais tau tias yog Amelikas yuav ywv Iran lub ATM machine ntawd na, no ces txhais hais tias qhov kev khwv nyiaj ntawm Iran los Amelikas yuav txiav kom tu na tam sim no na. Ces npaj no nws tsis yog txeeb Kharg Island xwb, nws tseem hais tias and no, and other no na, lawv other industrial no ces yog li ntawd nws tseem yuav txeeb lwm qhov chaw lwm yam tib si thiab os. Ces Amelikas cov tub rog mas yeej nyob rau tid. Ces qhov hais tias yog ua cas es Trump lawv ho ua cas rau Trump, Trump thiaj chim npaum no thiaj txeeb kom tau no no ces number ib lawv tsis xeem xam nyas rau Trump, number ob lawv tua Amelikas ib lub helicopter poob, zoo qhov tias ob tug neeg npeem tsis tuag. Ces npaj no lawv muab tau tas thiab ces Amelikas yuav tsum tham lais Iran rov qab na. Ces npaj no hais li ntawd xwb ces qhia rau nej hais tias, tab laj roj thiab tab laj hu thiab tej no ces yeej nti kawg nkaus. Ces npaj no Amelikas thiab Venezuela mas Tam sim no yuav tig los mus nrhiav cov nrad coj los mus nrhiav saib puas tau roj tau ub tau no rau sawv daws siv ho Iran ces kaw zuj zus na. Number ob no tham me ntsis hais txog Amelikas thiab Suav. Amelikas thiab Suav no mas nws kuj hais li no na, uas nws tias do not let the US China tie no spiral into out of control. Ces npaj no qhov tseem ceeb ces yawg, tus yawg no mas nws lub niag phem npe mas hu ua Paulson no mas yav tas mas nws kha tuav uas no xin check xin Amelikas cov nyiaj na, Treasury na, kas khas, kab xua kas khas rau Amelikas ua ntej yawg uas Scott Bessent tam sim no. Ces nws kuj los tws li no, nws los tws hais tias do not let America and China relationship no na, thiab qhov conflict no no tsis txhob pub Amelikas txoj kev phooj ywg txoj kev sib ntxub no na, lo lus tias spiral out of control, es kiv dhau tshaj li niaj hnub no mus tom ntej no na. Ces yog los tus hais ntawd ces yog Paulson yog tus tws rau sawv daws. Es yog ho ua cia dhau qhov ntawd rau tom ntej no zoo li cas no ces nws hais tias it will escalate into strategic competition. Ces npaj no yog dhau qhov hnub no lawm no ces yuav dhau los rau qhov kev yuav sib tw loj heev lawm. Mas nws hais tias qhov no lauj ces yuav los mus ces yuav ua rau nws kiv dhau qhov hais tias yuav khoom tau no na, ces thiab yuav mus rau nws hais tias yuav spiral out of control yog number ib os. Number ob nws hais tias it will broaden the conflict, txhais tau tias cov kev sib cov nyom sib ntxub no tseem yuav dav tshaj li hnub no no na. Number peb, number peb no tham me ntsis hais txog Amelikas thiab Russia. Amelikas thiab Russia no mas lawv kuj cov neeg uas no mas yog cov neeg es lawv hu ua Amelikas cov nais phoo es mus saib xab phaj na, US General Observer, qhov observation os. Ces nws hais li no, nws hais tias Ukraine is winning the war with Russia. Tam sim niaj hnub no no ces Ukraine tua tsov rog nrog Russia, Ukraine yeej muaj yeej zuj zus lawm no lauj. Mas tus no mas yog ib tug retired US General, ces ib tug nais phoo thab ham Amelikas uas twb los so laj so kam lawm na. Mas nws kuj tau los mus nrog Ukraine cov commander thiab mus saib tas tib si mas nws pom hais tias nyob rau tsis ntev los no Ukraine muaj khuam xam maj tua tau cov av rov qab yog 600 square kilometer, 600 tawm uas kilometer mus thun na, ces txhais tias faim Russia swb thiab khiav rov qab coob kawg nkaus lawm os. Mas lawv kuj tau piav li no, number ib no mas nws hais tias Ukraine is winning, ces txhais tias tog Ukraine yog tog yeej. Number ob, defeating the enemy, ces yog tias muab ua kom cov yeeb ncuab swb no ces yog Russia yog tus swb lawm no na. Number plaub no tham me ntsis txog rau ntawm uas Amelikas thiab uas Ukraine. Amelikas thiab Ukraine no mas lawv sau li no, lawv sau hais tias uas yog piav me ntsis txog rau ntawm Canada thiab uas Amelikas na, mas hais li ces Canada and the US no mas nkawd tau xi xam nyas yuav thiab tso cai rau Ukraine tuaj txua nws cov dav hlau tsis muaj neeg tsav nyob rau hauv Amelikas teb thiab pem Canada, es lawv hu ua drone no na. Ces lawv hais tias yuav tuaj build cov hu ua battle testing drone, txhais tau hais tias cov drone uas lawv coj tuaj phalit es Ukraine coj tuaj ua nyob rau hauv Canada thiab Amelikas no mas yog cov uas twb tua tim tshav rog nyob rau Ukraine tau phum pab nyuj lawm mas coj tuaj ua tim no no na. Ces hais li ntawd ces lawv muaj qhov uas xam nyas lawm, lawv twb xi tag tib si, ces qhov production agreement no mas xi tas lawm no, daim xam nyas tso cai tuaj ua na. Ces Ukraine cov drone system no mas yuav tuaj ua ces tam sim no xub qhib thiab xub pib ces yog nyob pem Canada ua ntej no na. Ces Ukraine yog tib tug uas tam sim no muag riam phom mos txwv tawm lawm os. Xub thawj mas Russia tua lawv tsam no lawv kuj yog ib tug uas cov drone no tawm muag rau ntiaj teb na. Ces number tsib no tham me ntsis hais txog ntawm uas Amelikas thiab Israel. Amelikas Israel no mas lawv kuj hais tias Tam sim no mas Iran tau tua Amelikas cov xab tham thib nyob rau tim sab tas vis ob kas ntawd ntau kawg nkaus no na. Tua txog 17 qhov no, tab sis lawv tso qhauj rau peb mas lawv tsuas hais tias tua nyob rau hauv Kuwait, Bahrain thiab uas ntawd xwb no, tab sis mas hais tias tua txog 17 qhov chaw no na. Number ib na, number ob, fais Iran tau muab xooj khej Hormuz no kaw lawm no. Vim li cas thiaj kaw no? Vim hais tias President Trump tau tua cov paub maim Iran nyob ze ib cheeb tsam ntawd tag tib si, ces yog li ntawd lawv pab kaj kaw no na. Ces hais txog qhov hais tias ua li ntawd Iran ho mus nyob tom tsev kauv pam pw lawm ua cas no, lawv hais tias no, Iran is continuing launching retaliation on US base in Kuwait, Bahrain and Jordan. Ces hais li ntawd ces Iran kuj tsis mus kauv pam pw na, Iran mus nyob tod ces nws tua cuaj luaj tuaj mus rau paub maim number ib yog nyob hauv Kuwait, paub maim number ob yog nyob rau hauv lub teb chaws Bahrain, Bahrain yog koom thav phaj thib tsib ntawd na. Thib peb ntawd yog nyob rau pem Jordan, Jordan puab Iraq na. Rau qhov hais tias Amelikas bomb Iran no na, ces hmo no lub sij hawm kuv tham lus rau nej no Amelikas yeej tseem bomb lawm, tsis pas tib xej na. Number rau no tham me ntsis txog Amelikas thiab Canada. Amelikas thiab Canada no ces los txog lub sij hawm no President Trump tau hais rau Canada thiab Amelikas thiab Mexico hais tias ua cas los ntshai Trump yuav tsis renew nws qhov uas America Canada Mexico agreement no no na. Trump lawv sau mas lawv sau lus Amelikas mas lawv sau tias President Trump threatened not to renew no na the trade deal with Canada and Mexico. Ces nws yeej tsis kam, ces Trump yog tus muaj kham xaj ces Trump tsis renew ntag no lauj. Ok, ces nws kuj hais tias tam sim no mas yeej yog Canada, Mexico thiab Amelikas lawv yeej yog team es lawv thiaj tau ua tus host ntawm uas FIFA ncaws npas 2026 no, pab mas lub 6 hli ntuj vas thib 11 txog rau vas thib 19 no. Tab sis mas txawm li ntawd los Trump yeej tseem tsis hnav Canada, tsis hnav Mexico, yuav tsis ua lag luam nrog nkawd no. Ces lawv kuj hais tias tam sim no mas nws kuj muaj lo thib ob ntxiv mas Trump hais no, President Trump threat not to no na, not to cooperate and renew and review with Canada, Mexico no lauj. Ces tam sim no hais txog daim xam nyas US Canada Mexico agreement no, Trump tsis pub review no. Ok, number xya, number xya no mas tham me ntsis yuav nim no txog rau ntawm uas US Iran na, number xya no na mas Trump hais li no, nws hais tias, Trump mas nws hais no na, nws hais tias Trump want the US no will see nim no key, yog no key Iran oil, yeah, key Iran oil export hub ces yog lub Khan Island na, yog thaum no na Trump tau twam li no lawm. Mas nco ntsoov niag pub thaub no nws hais tau ua tau na, ok, ces nws yuav mus ywv lub kaub no na, ces lub no nws npaj li ntawd lawm. Ok, ces peb tos seb nrov li cas nkaus xwb na. Dhau li ntawd no ces hais li ces Iran cov oil thiab cov roj no ces nws thaum Trump hais li no ces cov tab laj roj no nws kuj poob loj kawg nkaus. Mas lawv kuj piav me ntsis hais tias tam sim no ces President Trump yeej tua tas li overnight hmo ntuj los tua lawv cov paub maim nyob hauv Iran li no. Number yim, tham me ntsis txog Amelikas thiab Mexico. Amelikas thiab Mexico no mas xab tham thuj Amelikas nyob rau nram teb chaws Mexico mas lawv tau hais li no na. Lawv sau hais tias US Embassy in Mexico warn America of safety. Ces txhais tau hais tias cov neeg nyob rau nram Mev ntawd mas lawv kuj tau twam Amelikas txog lub qhuas poj phais, rau qhov muaj ib txhia Amelikas kuj mus rau nram teb chaws Mev mus saib World Cup ne puas yog? Peb cov kwv tij neej tsa Hmoob los kuv twb pom, kuv muaj cov neeg txheeb ze ze kuv kawg na, mus rau nram Mev teb zaum no yog mus saib World Cup football thiab os. Ok, ces yog li ntawd no ces lawv hais rau nej hais tias kom nej mus qhov twg mus ceev los faj, es nej nco ntsoov lis txais neb thooj faj nyob neb lub hnab tsho na, nco ntsoov neb thooj faj ntawd no na, es ceev neb thooj faj kom zoo no. Mas lawv yeej sau meej meej ntxiv thiab hais tias xyoo no World Cup no nws muaj ncaws nyob rau hauv Amelikas teb, Mexico thiab Canada pib rau hli ntuj 11 txog 19. Ces FIFA no mas yeej yog International Football Body ces lawv yeej coj qhov no tuaj sib tw es tham me ntsis li no rau nej sawv daws. Raws li kuv tham pas tas ntawd kuv twb pom uas thaum Mexico ncaws nrog South Africa na, ces cov neeg me yog cov me, cov South Africa yog cov loj, tab sis mas nws kuj muaj cov ncaws phem ncaws zoo, ces FIFA kuj muab team uas South Africa ob tug nag kis las ncaws tawm lawm, ces tseg lawv cuaj leeg los ncaws nrog me 11 leeg, tab sis thaum kawg ib tug me kuj raug rho tawm thiab ces kuj yog tias 10, tab sis mas sub thaib Mexico noj 2 tau 0. Ces kuv tham no kuv tseem tias hais tias cia saib kuv puas khoom los saib uas South Korean thiab Czech Republic ncaws puas yog no nyob rau lub sij hawm tom ntej no thiab es tham li ntawd rau nej. Number 9 no piav me ntsis txog rau ntawm Amelikas thiab Venezuela. Amelikas thiab Venezuela no mas Venezuela lub state uas sponsor roj ntawd mas yog lub uas PDVSA na. Ces PDVSA no nws tau sign cov memo understanding nrog rau ntau lub npaum li xav hais txog xa roj tawm muag nyob rau txawv teb chaws. Ces lub no kuj muaj qhov lawv hu ua collaboration nrog rau lwm lub teb chaws thiab phwj ua kom lawv cov gas thiab cov operation no mus tau zoo. Ces nram Mev ces txij thaj na Delsi mus rau sab India los rau Turkey los no, ces npaj no Venezuela yog lub teb chaws yuav muag roj ntau kawg nkaus tawm rau ntiaj teb lawm na. Rau qhov ze ze uas li kuv hais rau nej ntawd nws yeej yog peb lub lav thib 51 rau Amelikas lawm, ces yeej tsis blame nws, nws yeej ua hauj lwm zoo lawm. Number 10 tham me ntsis txog Amelikas thiab Cuba. Hais txog Amelikas thiab Cuba no mas raws li yawg Pete Hegseth uas yog peb tus Secretary of War mas nws tau los tuag Cuba li no na, hais tias kom Cuba tso tseg qhov nyuag uas mus npaj riam phom mos txwv coj los tos Amelikas no na. Mas lus Amelikas mas lawv sau li no, Pete Hegseth warn Cuba against acquire weapon no, acquiring weapon no, weapon no. Ok, ces npaj no in visit to Guantanamo Bay no mas txhais tias yawg Pete Hegseth mus txog rau nram Guantanamo Bay, mas nws mam li tig xub ntiag hais rau mas taw tes rau tom Cuba hais tias nej tsis tas mus npaj riam phom mos txwv los tias tos peb na, peb yeej muaj txaus txaus, peb tuaj ces pom taub hau xwb no mas. Ok, ces yog li ntawd no tus nav khiam na mas nws los hais, tus neeg sau phau ntawv no mas nws los hais tias Pete Hegseth ramp up pressure against Cuba. Ces txhais tias cov lus no ces twb yog lus tso khab thawj hnyav kawg nkaus rau Cuba lawm no na. Dhau li ntawm khab thawj ntawd tag mas nws kuj hais tias nws tseem yuav muab sanction, txhais tau tias yeej tseem yuav rau txim tham ob rau Cuba tib yam thiab. Ces lam caj rau txim tham ob ntawd tag tsis txaus thiab, nws tseem muaj blockade, txhais tau txwv txhua yam txhua tsav tsis pub nkag rau Cuba thiab. Xub thaib tham me ntsis txog rau sab tas vim ob kas mas los nug lo lus hais tias Middle East crisis update, txhais tau tias xab phaj kub kub ntxhov ntxhov nyob rau sab tas vim ob kas no coj los piav tshiab hais tias hnub no yam tshiab muaj dab tsi no, mas qhov tshiab tshiab mas nws sau no na, President Trump threat no, threat a very hard attack on Iran tonight. Ces txhais tau tias President Trump pab kaj hais tias nyob rau hmo no Trump cov tub rog yeej tseem yuav tua Iran hnyav kawg nkaus na, very hard. Okay, and he said US will seize Kharg Island. Ces npaj no Amelikas tseem yuav mus ywv lub kaub Kharg Island thiab cov no vas thib dej yog 6 hli ntuj vas thib 11 xyoo 2026. Ces xab phaj uas crisis los yog kub ntxhov nyob hauv sab tas vim ob kas tseem yuav kub ntxiv na. Dhau ntawm qhov uas hais tias yuav ncwv ntawd nws hais tias President Trump say the US will take no na, the vital fuel hub. Vital fuel hub no los yeej tseem refer rau Kharg Island ib yam nkaus xwb thiab os. Ok, ces npaj no nws hais tias not too distant future no mas txhais tau hais tias not too distant future ces teb lo lus tias hnub twg no mas ces tsis ntev kiag tom ntej no xwb no na, Trump hais na. Ok, ces npaj no Trump lav pab kas li no na, and President Trump reassure no na, puas yog no, qhov total control. Ces npaj no Trump tau hais rau sawv daws paub tias tom ntej no ces Trump yog tus muaj total control hais txog Iran cov roj thiab cov gas na. Ces kuv tus kheej ces kuv tos kiag hnub no lawm na, cia siab kawg nkaus. Yog dag hauv no ua tau hauj lwm peb tus pub thaub no tsis yog dog dig na. Ok, mas nco ntsoov peb muaj ob tug pub thaub os, ib tug pub thaub Hindi na, lawv hu noj mov nkaus xwb. Muaj ib tug pub thaub Coos Hoom na, li yog pub thaub dag hauv no yog pub thaub Coos Hoom na. Ces kuv yeej tsam no tuaj ces kuv nyiam tus pub thaub Coos Hoom no lawm thiab os. Pub thaub Hindi no mas luag hais yog tsis yog los hais tias yog, tsuas lawv hu yus noj mov xwb. Pub thaub Coos Hoom no mas hais yog mas yuav, hais tsis yog tsis yuav, txeeb rov qab ntag no na. Ces yog li ntawd kuv nyiam yog pub thaub dag hauv no lawm. Es kuv tham no rau nej es nyob zoo nej, peb mam sib ntsib dua tag kis. Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na.